Декъаза ма яьлла кхо. Дайша хьацарца, цӀийца, таррашца, йоӀ бӀаьрг санна ларйина, хьайн сийларца, эвлаяийн, Дала дика динчу нехан беркат лаьттина, сий долчу наноша оьздачу мехкарша цӀа кхерч латтийна сийлахь Нохчийчоь. Декъаза ма яьлла кхо. Хьан бӀаьрхьажа эхь хеттал, эхь делча лаьтта хьан кӀентий, мехкарий. Хьо маьрша, оьзда гаре сатуьйсуш, цӀеначу нигаташца яккъа а йихкина, хьан сийлахьчу латтана шайн цӀий хьанал деш, Делан дуьхьа, хьайн дуьхьа эгна, бегна, дуьненахь, эхартахь декъала хилла, сий долу хьан кӀентий хьулбина, и буц яла а кхиъна, кхаш баьржинчу стагах. Декъаза ма яьлла кхо. Ма эхь дара оцу кӀентийн дай кешнех, церан чартех, хӀолламех, эвлаяийн зератех ма эхь дара. Йиш ма яцара хьуна иштта хила, кхин хьайн хьурмат деш боцу кӀентий, мехкарий хила а, кхиа а. Эвлаяаша гӀиллакхе къастийна яра хьо, оьздачу оьздаллица хестийна яра хьо, церан туш хилла лаьттина яра хьо. Дуьненахь къонахех евзина яра хьо. Маккин хьаьрамахь эзарза Деле доӀанашца ехна яра хьо. Хьайна чохь Дела дина болатал чӀагӀделла, хьайн лаьмнах охьадогӀу шовданаш санна, цара шайца цӀандеш долу тӀулгаш санна цӀанъелла, хьайн цӀеначу аренашкара схьахьоькху эсалчу мохца, оцу мохо ласточу гаца, цу тӀера зужучу гӀаца цӀинъелла, нур дашочу маьлхан зӀаьнарш санна, буса богу седа санна, къаьсттина богу къилбаседа санна къегина, халкъан меттан дешнийн цӀарах, церан элпийн аьзнийн цӀарах, лаьттан ломан тӀулгийн цӀарах, хӀорданийн баккъаш тӀехь тулгӀенаш ловлуш, дӀасамел детталуш, чапанийн тӀадамийн цӀарах, хьуна чохь мел долу Ӏаламан ниӀматаш шакаршца тамаш беш хесточу хьозарчийн цӀарах, хьайн хьаннийн берзалойн угӀаран цӀарах, акхаройн Ӏадатийн ламастийн цӀарах, кхоьллинчу АллахӀа декъала йина, стигал-латтий дозуш мел ду, маьлхан серло кхеташ мел ю, баттаца нур лепаш мел ду, заманца хан юьйлуш мел ю, Ӏуьйренашца суьйре мел ю, ангали пхьегӀа чохь сийна бай баллалц, хӀорданех, шовданех сийна цӀе яллалц, мотт-сецначо а цкъа шен илли аллалц, хьайна ган мел диснарг гиначух тешош, эзарнаш шерашкахь яхийла хьо.